Конуне хелеге төрүттемите 165 сыла боллам. Бу юрулях датынан муамалы хугар югысыр гехтарай хынытылынна. Нейленне күхін біляқтара жар банкаға байылгы үйіні өлгі махаттан атыласта итенне манна күхімі керек оны талдылар. Джон Сергеллэнгдерін атара күхін біляқтара жар банкаға сырттылар. Атылатчылар бейлер үйінлер бит, бейлер оқымай бұд сир күнді ғын атылатылар. Я хотел поблагодарить ветеранов тыла, которые и войны, которые вложили вклад нашему наследию, и желаю им крепкого здоровья, счастья и благополучия. Брагане кульминациятынан болды, сана спортивной площадка рулыта, он на салгай дарытча футболга күрехтегейте. Опсы әтеот хаманда ньота. Бәткіта анақ кирсиге хону нехлегін сумердемит хаманда такой инисидисті. Бастықы месен ұлла. Кие бөхөлек күнін түміктен асикат культурасын елан кейнігер, көңі кереку көн күрес болыла. Кереку олар бұд бәйлерін жордырынан, оңықтарынан, астарынан мүрлерінен сәргәтчілері күнділі әділер. Бүгінгі бұрағынды үшей байтық тәрен, бұл түміктіркен сәргә кәлін, ұңырылдан кәлін тұрабын, дәші дік тәрі біттер, оныттан бейін бұл кәлбеті амиссіл болды, оны күрдіқ бұны бөхөлек Тупсуут яханада, саңа тутулар баалар, онан сайды хем бара турар. Хону күнін руйдан арас тарахынныр ұтылланныр, нарын колыр таланнырын көддірінныр, рыхыттар түрәуі таластығын туғынан ұрылланныр, жон сүргетін көтіғынныр, футболистар бәйлерін мастерстваларынан ұйылджатчылары үйерденныр, хону күні бірахынны күрджікті табылынна дейқа нада. Евгений Слепсов, Саха телевидение, Мома.